Oke, ani background nuk tongo, omono ani nok, nirogano ani nok punuk di ang borok tong punuk di homani, omono ani nok oronio no ang tong mani. YouTube rok ang kabang bahai video nuk hado. Ani lifestyle video rok punya ani gari koto ke bahai building koto nok bo ani nok rok ani monthly income 2 lakh rok pam tirok ni kabang ma video nuk ha ang bono nugui wariri kaisa jeng ma tongo tani homani bono nugui ang kisa positive vibe manota like salsa matai rok bahai ke nano din ro theng bahai ke ang ma khunu sauta ke Kubi kok sake ani personal gari bokere ani building nok bokere ani ro rang paisa lakh bokere in future matai rok khake phainai tani yago ke bono omono ani tongjamani nok ke nai bai tong ole ani nai ni rok sini bai na hello hindi nai hello kaham de tong bai hasum ti kok salai gara na borong bai kok sana mujung jao fu muni punuk di ane ang sukno bini buma thiman pore hangkana ang bu sajung bin dai bo kurui hangkai bini bu ayang bu farok bu randa hangka danda borong bu karon tonguna hangka ane ang sungnang tui phaikya ane ang sung darai nyo ang tabu usuk jora tui bin dai kri phano bonano sob kisu ri chung sob kisu rui tongu bo bahanong no tabu hostel rui bo bahanong no tui bo bara matongu bahanong ne ara lai sunam bagai ang ga sajung no go nge bo phaya sani hingka bang bataro kisami samano abo bai japan sai tongu bo phaike ba sob kisu pai kelangi thangu haiken jong tonglai ta nang sung no tui bonano iko sugara te khlai tong ta to nuk bai khade ke bono ang je kisa misa music video rok khaye rang puja rok mamani bobai ang sak bu cholewu ani tete beri no bu bobai ni pusi tong nai bo tong bahai ke no jeng oronio nok bsa tete o tonglai jawo kisa phanung thung chini aronio je tongmani amo bai no jeng khushi khopsa koraya mai machai tong asok bai no khushi te ingka ke ni rok kabang mano sabai bo tumani nini bufano phunu ya tumani nin baba bai tong ya amtirok kangke ama thipai kangke no jeng bobai tongjaglia kabang ma reason tongo boni asuto hado hai takte box on logo ba tini ba hado hai video update kadal tri feja ge takte box on logo sono pulla no video ni mamli no no kam ke sai mani tong na ba kam ke boji manai tong na tini video bo ba heng no ge takte box on logo song tini video go ba je hado hai belek no sini actress sini box jok biva jamatia belek no hado hai tini chalo belek no bini bukhani kok eba bini story no sini Lukurok no belek no sarai klai nyai Sawi Khwnarikha sarai ke tamne bol oba hike bo belai kino tini chalo bo bini family wo bo hike soli tong eba bini family wo kojana borok tong eba bini tei live ni bini bekhani ko rongno belai kino bini story rongno chini tipra salu ko rongno sarai ke tini chalo Sawi Khwnarikha tei amri yaklo bo belai kino kapkha bini sini Lukurok no bo Sawi Khwnarikha tamne bol oba hike hai belai kino bo ase kosto klainyai jora kedung maro menai bo kosto klainyai phai samung klai phai yo seng gobang ma jakong no seng nugui mano bono music video hindi eba seng tokero go bo nugui manka ka bono tini salong ke belai kino sini bo jok actress sini Biva Jamatia bo belai kino tini salong kapkha bini chin Lukurok no kaham ke bini bekhani kok rong no Sawi Khwnarikha phaling ite takte bok song logo song seng bichi kok chewe hainai seng sini actress sini bo jok Biva Jamatia ni khung bisni ba mampli bisni seng kisa kaham ke bini khung bisni sarai ke kisa kaham ke kok khana nyalena eba bini mampli bisni seng kisa kaham ke boji nalena ngai takte bok song logo song kisa kaham ke nai tongdi tini no mampli no tam ne mele no ko mampli no nai belai no kha Dukhu Nangjagwi ba belai no kha khamsa jagana o mai ke belai no sini bojok actress Biva Jamatia Kapkha bini Lukurok no bini bekhani kong no sai khrar mane bagai phaling takte bok song logo song kisa kaham ke o mampli no nai nyalena ke ani background nuk tongo omono ani nok
nirogano ani nok phunukdi ang borok tong phunukdi homani omono ani nok oronio no ang tongmani YouTube rok ang kwbangma bahai video nukha do ani lifestyle video rok bo ani gari koto koto hingke bahai building koto koto nok bo ani nok rok phu ani monthly income 2 lakh rok pamti rok ni kwbangma video nukha ang bono nugui wariri kaisa jengma tongo tani homani bono nugui ang kisa positive vibe manota like salsa mutai rok bahai ke nano din ro thung bahai ke ang ma khunu sauta hingke kubi kok sake ani personal gari bokere ani building nok bokere ani ro rang paisa lakh lakh bokere in future mutai rok rokhake phainai tani yago hingke bono omono ani tongjamani nok hingke nai bai tongo ole ani nai nirok sini bai na hello hindi nai hello kaham de tong bai kaham da tong bai hasum ti kok salai gara na borong bai kok sana mujung jao fu muni phunuk di ane ang sukno bini buma thaiman pore hangkana ang bu saichung bin dai bo kurui hangkai bini bu ayang bu pharok bu randa hangka danda borong bu karon tonguna hangka ane ang sungnang tui phaikya ane ang sung darai nyo ang tabu usuk jora tui bin dai kri phano bonano sob kisu ri chung sob kisu rui tongu bo bahnong no tabu hostel rui bo bahnong no tui bo bara matongu bahnong ne ara lai sunam bagai ang ga sajung no go nge bo phaya sani hingka bang bataro kisami samano abo bai japan sai tongu bo phaike ba sob kisu pai tlangi thangu haiken chung tonglai ta nang sung no tui bonano iko sugara te khlai tongu ta to nukbai khede hingke hingke bono ang je kisa misa music video rok khaye rang puja rok mamani bobai ang sak bu cholewu ani tete buri no bu bobai ni pusi tongu naibo tongu bahai ke no jeng oronio nok bsa tete o tonglai jawo kisa phanung thung chini aronio je tongmani amo bai nok jeng khushi khopsa koraya mai machai tongo asok bai khushi tei hingka ke nirok kwbang mano sabaibo tumani nini bufano phunuk ya tumani nin baba bai tong ya amtirok hingka ke ama thuipai ka hingke no jeng bobai tongjaglia kwbangma reason tongo boni asuk to kisa omo belai personal matter sonorok bai sathokli asuk hingke I think o kisa samani bai norok buchinai bono tabuk jeng tabuk oro jagao naibai khe tonglaibu je ani je samung rok ongphro hingka ke bleno ang agotola thangpaibo samung rok paikangke ang para phaipai phibo hingke tete no hingke to hostel o rojak hingke ani tei khoroksa tete tongo bongke an totoi ni bwsa bongke Bangalore o tongo samung khaibo hingke bobo rang rohobo chubawo hingke naino bo haike no chung nailai tonglai ta hingke bono ani nok berai phunuk tini sao norok ani nok no home tour khai phunuk dihi tour to unglia tani mele nos kang tei hap khang ke no nok uklok te ongkhor ke si pai ani nok hai panang phunuk nai ni rok no tei kaisa video nukmani ani gari kodoma ke ani bo ani personal gari te phurogi ta bai personal gari rok ani kurija ang bo normally no passenger gari bai no ang thangphai khayo jora seat maya bwsai thango khachi jagi thango kese bima thango ang bo normal borok no tei hingkang ke je ang o samung khai tongman bo bani bohok ni bagui no khai tongo tei hingkang ke yang burichuk borok ni bohok tongo khorokta tete bwsa tongo borok ni bohok ni bagui chinta khai no ang o samung no marom kha ke saktari khai bo tongo hingke norok bana asukena hamjang mung roi tongo kubuisi nirok kri hingka ke tini jang mai khopcha machai tongo bobo ang machakla khamungna haini bangai boike sawo hamya sanai sai tongbai thung care ta khaidi pata taro di bahai ke sabai ta
आं भाइके केयार खाया तंनाय तानि हमले निरक नायैसि तिनि आं सिने जाबो निरक नायैसि तिनि आं माइ खपसा मा जाबो हके आं बाहायकेसे निरकनो केयार खाया तंनाय आनि बागै निरक बेलाइके मेटार खायो आनि बागै निरकनि सपोर्ट नांगौ आनि आसुकसे आं नाया माने yang kok roknawi nirok ano haya jongthung bohai kobang ma ulta palta kok rokna kang ke bahai bkhawa haya jong ya de ke bohai rok ta jongthung ani bangai angke always try khayo nirok ni mistake no always clear khaina ni boike sawa samung nang ya badro di bahai sana nang ni ang samung nang jago ang badro maya tani homani nirok se ani sob kisu so nirok bai ang kahangke tongma hangke sang tebo kahangke tong thangmanai ani bagi hingke asu kok gobang sagra liya ani nok berai phunuk di homani ba berai phunuk gara mung sakri jani nogo haipa nang nirok no phunuk nai do omo nok busung sorkari hoite kisa mamani hingke sorkari nok ba busuk ba kisa sasi busasa hingke ar jaga te kisa rang box sinai sungte kisa nok no te kisa kuar ke tangna lai kheta gan totoni besa ang bohake subalai sung onok no tanglai wi ta goroni tonglai tong ta ke phaidi nerong nang phunuk nai le sengdor hongke haike hawo le yango oro nai thuwo angbu thuwo waiso ngangke maximum time nai chachung no thuwo yango ngke le yango omo fridge bu second hand do omo tv bu second hand bu hai first hand bu pai roja jamaya nai no jungle agotola phone rok talangi thang pai ke naile tama khai tong nai bahi tv pan nai tong thung hi omo ke second hand tv nai ro mani bole bo bai khushi ke le yanga motai omo gangke motai araniyo motai hi photo rok tokre hai pani rong nu khana araniyo tobil beraja tei araniyo sako nai di kupur ke ang jumke phunuk nai teisa ganda thangai ole o kufur ke nokmani bongke ani amani mathia bono ang ani ama hi khakawai bono khunun layuta yang ke blene chini ganti nok oroni mai mi sung laibu oroni hongke ang thuta oro jaga ke ani bed angke oro jaga thuani aram nangjau omo ani chuchu ni khat boage oro jaga ono thulang mani angke oroni thuka ke haiji mutri layuta angke ang oro jaga no thu phaigangke yang kani ola mang sunamani ta dream catcher yang tike sal pawu phungai kangke le omono le sungke pai pe hata chini nok sukno ani nok ang saya de bus kangti hawai ungklok te okhake pai pe ani nok busa saphana omono ani nok orono jeng khushi ke tonglaibu khopsa koraya ke mai chalaibu kahang kreng ke tonglaibu motani ashirwad bai tei kaisa tei khorko sin family member tongo do buinile pet rok hi pusia de sei rok morok rok ke paioi boy kri phanani bu khorak sa petle tongo tetui buini hai morok uja jaya phanu ole tetui bo harok hai rok mang tongo bonote ani kaisa no dukho bonang bisna rogo tisawoi angbai baksa muthui maya tani homani bo bosor kaisa laitong hatai rok tukuk jagi angke ba na titu bore kama besari doti friends rong hello ni sare di doti ni roma bona haya ma kepa nungnai ta heba nalo bona lengka haja haisi ge bona bono ta ang tama khai kezara tui rok tukuk rola hasita bosi tui tukuk bai dora hangge si balu rogo thangsi roko site sisi lala ke phai nogo hangge kezara ang bona pen rok bukan rol hado tete ni pen kuzui rok hangge bosi boni amati rok boni friend rok phai boi bono thailo boni friend rok phai boi bono susui hoite sisi lala ko borai ke sthoni unke ba karoli hata bono lengka haja gaisi hangge bono friends rok
ang Jamatia kok saya phano ang Jamatia bole khoroksa ni thui Jamatia na ni sago Jamatia thui so ta jole di deborma kok saphano kobangma comment no nung goodbye de khalang hai rohi goodbye le tuma ba Jamatia le tuma ba sung jotto borok bole hai de sung jotto bukung bara sung jotto tiprasa haisi boy ke ta khak di thing nijini thoi nijini culture nijini jati no hazak de happen buini culture buini jati no bo respect rodi nung respect ro khang ke se buibo no respect ro ne ha de ke tabok thu comment to si ni rok buino ha hos nang ke buibo nai tong bule nuk tong bule sebarok ha ke bhai ke ni bo kaise impression down pai ar jaga so ani rong na sanai bhai ke naisle mung bhai ke takhak lai di kathau tong lai di jung joto no tiprasa mono tapok di jung joto Jamatia kok thung deborma kok thung jesa kok phanung thung jung joto kok boro kok si sawo kok boro kok si chini kok so kok buchi laina ni baise inke deborma rong no haya sake bu ang khanang Jamatia no haya sake bu ang khanang tani bale ama bu deborma baba Jamatia ke yang bu khibi mali ai ale yang ama ni parati ki phaja ke Jamatia hoja go baba ni parati ki thanglang ke goodbye hoja hai yang buli ke pai si bu okay friends ro ang noksing asok kok samali do tani hamani nai ani kok rok khanawi kai tong ha okay ang yang sima phaisu ni rong sawani ta bunang totoi bu krikha totoi buni busa mane ani tete tai khorok sata bo 1.5 mas porosi totoi bu thui pai ja hang ke ba bono pusila do u ani tete no bu ke tabok ama thui pai bu hain hai nai no jungno oro jaga tong ani jaga ro phi ha tong lai phi ha ke ba jungbo bono no ni khushi bobo jungno no no khushi tabok ang nirong no sawani bagi boni buskang sajak ting rong hata kok rong ke tak bobo ni besarong no muito mazage kai tong philang khata ke bona sung always try khaibu bai ki khushi tong ma bai ki happy tong sung bo hai ke boni feelings tong share khai le do ne lai thangja kok rong no ti kok sala ya ta tani man bo ke sa khang ke se bo kau ke ba sung nai bo ka thung phai di ani ante tui ani shri ke bona jung omono try khaibu bai ke nai no khushi ke tong ma nai bai ke kahang kri ke tong ma nai boni busa bari kunai tong mani kunai thui pai ha ke ba busa bari ni bodla jung no phana no goi khushi ke tong thung he je pro pa no mangi jung mani kele ke tong lai bu chengra thung lai bu bai ke na tong lai bu ta ke ang ni rong no haisa kok sa ni mu chu ta life chini borong mani shoni life bofro tama ang koi shire gya do shire gya si bofro haya ang pai bofro kaha ang koi shire gya tini ni jora kaha ang dong hi bono ti proud feel ta khai di tai ni jora haya choli dong hi bkha bu ta bai di bofro ni jora kaha haya ang pai tai ni jora haya kaha ang pai koi shire gya bu chu tam ta ni ya go ge bono strong ke tongani nang kai ang tak su jora ti strong ke tong ma mani reason borok ne nai tete borok ta ani life ni aim omono ani tete bri bisano bahai ke lekha pora kaham ke phurungai kaisa school ka hawa phurungai bono tei boku su kotor ke shirowoi nugrowoi lang thangmanai bono ani chai tong haisi tani homani le ang haba sok sogi lekha pora khai mani do nirok ni bisingo no sungbai wa no ang busuk jora ti lekha surung khai ang graduation complete khai ang ke se ang lekha maya kar ha tani homani ang si income source of family ni ang lekha pora khaine hingkang ke samung tangnai koi kre ingnai tei si tak ni jora o ba busuk rang puija samung nang bai ke ba pusogi tongma bai ang lengkang na wa haisi busuk bazar hati khaiban hi angkho ka ke 500 taka tlang thangkele mokol si pengra ya bazar bag si pengra ya ke
naidi aro jago kisa misa music video rok khai rang puisa mamani bai bahai ke ang busok tongma bono angbo waisoi sukhe wanau ta angke hane motai rok nai khlai tongna ama nungsungno nai tongna bahai ke mawa sogota ke bono ang ani bang asima soglia ani tete buri besan ani future bono nai ang khushi ke tonggo ni borok mani sho ngi besalang steng bje leka pora khai musuk mani ang bono khairo nai bona ani saktar mo nai ba tei busuk din le tong nai ba je tong thang sak bo je boni musung tei khushi ke tong thang teng tani homani age furota ani lung kai bohai bkhawa musuk mani tong mani amano bohai pakano ko toni nai geso mai musungja bohai ke nai musung tani mani amano ang leka kosto nu khando jeng krimano age tabok bugenang ma hosok mai eba ta khunggang ke age ni tulona khaika keta tabok ba kahang ke sima tong ha nge bon amano age nok bera sabai sasi mai misung man nu kha ke ba ang afro mawa so ta salsa amano ange so mai misung ro nai ba ke nge o sep to malia ban amano khairoi maya ba nai no phano bahai usu brok de ro mano hi amani bodla bo phano thung bahai ke na ma sakthari tong jao ta ke ani life ni story rock kabang ma khanawani musu ta ang kisa misa sai khanaro ha je basic bahai ke starting ni sim last jora sawani thanggang ke angbo sabaya niraw khana baya khanai ke omono ani life ni story omono ani saddest part omono happiest part omono ani strength omono ani weakness ani mungsa khokjang nai huijang nai krei nirok ni biskango nirok ana sini mani tak sugara tei 4-5 years tong hanana 2017 ni simi ang o hafaro sokai mani nirok bai sini jak mani ke ba bona tini ang o video ni bisingti kisa misa nirok na Sawi Khwnarikha omono ani tongmani tongthai thai jaga asana nirok bo jotono kahang kren ke tongbai di matani thane ang suribo ge ani bangai bo nirok suri bai di ang te bokra ke tongthang manthang ani tete nai srong no nai kahang kren ke tlang thang manthang tei je sukman sak nirok ni hajam rodi ang to nirok na hajagono kupisang joleya nirok bai hojak phanang joleya ang always try sikhayo nirok ni je misunderstanding tongmani bhai kyang clear khaina nai tei message rogo baso khobang ma reply rog ro thokmaya bile message rog nu go hai phano khobang ma message sopai kang ke reply rog ro mayang paibo ke jara reply ro jaya rok khata bai di ang je jora ma fro rog ke tuluk ang to no reply ro ang joto bai connected ke tongani muchu tei a life no to ye tumano se attitude phunai tumano to ya so proud feel khani he de tini tongo khana kari chini borongmani sini life ka mono je tongsak kahang ke tongbai di joto bai kuthawi tong di joto ni haja mungma di ta naisire lai di ta walai lai di bahai ke tongani tani male kuthang tongsak si chung bahai khainai thui pai khang ke nono je naisire tongnai butai naisire khanai nono je jole nai bu jole khanai nang to siruglian khanai no thui pai hang ke tei tama khairik mane mono je kuthang tongsak na kahang ke tong thang di khushi ke tong lai di je fro jora ma afro no munai rok di tani homani la munai wani reason kom no mano do se borongni shoro kawani bangai hindang ke kubang ma reason mane haisi nang directly indirectly buini oroni bo nang kawani reason manai nini sak haya jora wa sogi bu kawani reason manai hepana kaha jora hangkang ke tini mar khang ke tini munai nar di tani homani jora ke amte hai jora sopai do lai thangja kaha jora ni kono wa sopasi makau ani bangai
tini ni loge kaha jora ang tongo ke tini munai rukdi khna ang pai ke tini ni jora no waso dinang isi makanai ba ma munai ya.